IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Babaan iti koordinasyon na iti lokal na gobyerno kan stakeholder diti probinsya na anayan nga ASF free when African swine fever free ditoy Ilocos Norte. Segon kani Dr. Modesto Jeff Laroya, iti Provincial Veterinary Office, regular ang may saysayang kata dagiti apektado nga ili iti ASF surveillance, rason nga nagunod iti ASF free province. Inayon na, naigat pa iti panagtulong dagiti lugar saan nga apektado iti nadakamat a virus. Kalin nga addang tayo, ito nga panakagunod tayo, so DJ regular nga surveillance, ASF surveillance, nga kung saan dagito LGU nga affected ket nag-conduct da iti surveillance o ASF surveillance kay iti affected area da o nadagi red zones nga makuna, then in nag-conduct damot lang isuda iti surveillance after the infected area. So nag-conduct damot surveillance ay gana iti 3 kilometers zone. Kabayatan na in pakaammo ni Laroya ti kaudyan nga syudad kan ili nga adda iti pink zone kat iti syudad ti Batak kan iti ili ti Vintar. Para iti IFM News sa Idol Bernadette Toledo, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.